npab tsis muaj zog li na cov phooj ywg na. Tau haib kawg. Laus kuj tsis laus na, tias hluas na. Nyiam kawg. Tsis paub siv, yuav siv cas na. Nej cov maiv no tsum tau zoo nkauj kawg, tsum tau hnub nyoog 15 xyoos xwb. Ntshai tau tus niam ob. Haib teb xwb los nyob qhov twg ne? Ua lub no nram na, tab sis kuv tsis paub ua na. Yuav tau mus cuag Maiv Sis mas thiaj paub ua lawm. Kuv tsis paub ua tas kuv yuav tau mus xyaum Maiv Sis. Maiv Sis zoo nkauj tub ntawg coj los ces. Yuav ua ob thaum tiag no nyob ncaj mas muaj zog na. Laj nyob li tes tus nrog nws tham tuaj ua dab tsi, peb tuaj ua dab tsi lom zem na. Npawg, peb tuaj ua dab tsi os? Tuaj si a? Tuaj si puas lom zem a? Nyob li peb tuaj no tes los lom zem thiab los tsis lom zem pes tsawg na? Ab, yog tias lom zem kawg no tes yuav kom lom zem txog qhov no ntsis ces yuav tau ib tug nas ej los na, puas yog mas? Kuv los kuv xav li ntawd thiab ntag. Tiam sis yog tias tej no xwb tes peb laus ces peb lam tso tej fiv no rau peb saib es tom qab no tej me tub me nyuam pom no los lawv paub tias peb tseem nyob. Kuv xav kom nej cov txhua leej txhua tus nej cov Hmoob, tsis hais peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav no yom, teb chaws Amelikas no yom, nej txhua leej txhua tus, nej twb tso tso nej cov duab tuaj rau peb saib no los kuv ho tso ib qho duab no tuaj rau peb sawv daws saib yom. Nej txhob xav li cas na. Yog tias nej tsis tau pom dua no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv na yom. Ua ntej ntawm no ces kuv thaij tej duab no xwb los kuv tuaj saib thawj zaug xwb ces kuv twb pom zoo nkauj kuv thiaj li thaij. Peb txhua xov tooj thaij twb tes niag tsis zoo nkauj thiab ua puas tsawg. Nej sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv es, txawm nej yuav tuaj saib peb teb chaws Nyab Laj no los kuv yog ib tug nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab mus rau lub nroog tes no mus mas yuav mus li uas 80 kais los sis 90 kais txog rau kuv vaj kuv tsev na, mas deb heev li na. Yog tias nej xav tuaj nqws ua si no los nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv. Tej no ces thawj ua si xwb no los yeej muaj ntau. Tiam sis nej teb chaws no ces kuv ua tsis tau pom nej teb chaws thiab, kuv yuav xav tuaj nqhis nej teb chaws ua si no los kuv ho tsis muaj nyiaj tuaj thiab ces thov nej cov phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv na. Tom qab no kuv yuav tau tuaj saib nej cov uas nyob rau teb chaws twg no los peb yog Hmoob ces peb yuav sib pab na. Tej no nkauj kawg na. Cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv tuaj ua si ntawm no mas lom zem kawg nkaus li. Lub pas dej no mas lub pas dej uas ntsuab ntsuab loj loj li, lub no lub uas lawv tauv tau lub pas dej no loj loj kawg nkaus li. Ntawm no yog lub teem mus tes lawm. Hnub no kuv coj peb tuaj saib, kuv coj ob tug phooj ywg nrog kuv tuaj, thiab kuv coj ob tug phooj ywg tuaj xwb. Yog cov tsev pem no, cov tsev pem no yog cov tsev uas pej xeem thaum ntej lub caij uas lawv tuaj ua si rau lub tiaj no. Lawv ua si rau lub tiaj no mas Suav thiab Nplog thiab Nyab Laj sib thi pob no, tab sis kuv tsis pom mas kuv hnov lawv hais li ntawd xwb. Ob lub tsev uas vov nqeeb ntawm no no ces yog tsev pej xeem ib yam li uas pej xeem tuaj saib ces pej xeem nyob cov tsev no, lawv ntiav nyob no. Cov tsev ntawm no mas lom zem kawg nkaus li thiab uas lub caij lawv tuaj nyob tej uas nthe coob xwb os, kuv tsis tau tuaj thiab kuv coj peb tuaj saib tej qhov lom zem rau peb sawv daws saib. Ntawm no yog kuv tuaj nqhis ua si na. Kuv tuaj nqhis ua si mas yog lub tsev ntawm no lub no no mas cov tsev ntawm no puav leej yog na. Zoo nkauj kawg li na. Lub pas dej no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Peb nyob toj siab pem mus tes no ces peb tuaj nkig kiag ces peb hnub no thiaj li tau tuaj nkig ib zaug thawj zaug kiag thiab na. Ho lub teem mus tes no ces kuv twb tuaj ntau lawm kuv tsis tau los ua si rau tej no. Tab sis cov chaw zoo ua no puas yog tiav pej xeem thiab os. Tab sis vov nqeeg xwb. Saib na, tab tom no zoo nkauj kawg li. Tus ntawm no yog ib tug phooj ywg peb tuaj ua si na, lom zem kawg nkaus li. Saib na, nws tab tom thaij lub tsev no saib zoo li cas thiaj paub ua no. Peb pom lawv cov tsev no peb tsis paub ua thiab lauj. Tab tom qos qos xov tooj tod xwb. Kuv coj peb mus saib tej qhov thiab zoo li cas ua. Tsis hais nyob rau qhov twg Nyab Laj teb los nej cov Hmoob uas nyob rau Nplog teb qhov twg qhov twg tuaj no peb saib teb chaws Nyab Laj no thiab cov phooj ywg uas nej tau pom dua no nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv. Kuv mam li hu rau nej, nej nrog kuv tuaj kuv coj nej tuaj peb saib teb chaws Nyab Laj no thiab na. Toj siab no mas zoo li no xwb na. Leej twg tsis tau pom dua no los sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv ho coj nej tuaj saib na. Pab txhawb nqa kuv thiab na. Ntawm no yog ob tug phooj ywg nag hmo peb tuaj pw ib hmo pem peb los saib lawv cov tsev los puas zoo nkauj no, tau pom dua li thiab. Cov paj no mas zoo nkauj kawg li na. Toj siab no mas. Yog tias nej tsis tau tuaj no peb ua si no los thov nej sawv daws txhawb nqa kuv thiab, muaj lub caij lub nyoog es nej tau tuaj saib kuv es kuv mam li coj nej tuaj nkig teb chaws Nyab Laj no ne. Nej ho sau nej tus xov tooj thiab nej chaw nyob, nej tuaj es kuv mam li coj peb tuaj saib teb chaws Nyab Laj ntawm no lub nroog mus tes na. Tej paj zoo nkauj, tej pas dej ntsuab ntsuab tej no na. Ho cov tsev uas zoo nkauj pas tab kuv hais kuv yuav coj nej mus saib nyob nram no na. Nram no cov tsev Hmoob pej xeem ib yam li uas pej xeem tuaj saib ces lawv ib yam yus tsis muaj nyiaj mus pw pem tej tsev ces lawv ntiav nram no rau sawv daws nyob lom zem kawg na. Kuv tau tuaj nyob thiab thaum yog lawv tuaj ua si peb tus poj li nyob no na. Tus tom no yog ib tug phooj ywg thiab lawm, yog tus no thiab. Laus lawm ces tuaj nkig kiag kom siab nqeg thiab lom zem tau xwb na. Txhob xav li cas rau peb na. Nws tab tom nce mus thaij kom siab zog tau thiab zoo cas thiab na. Si mas lom zem tiag tiag no, cas koj twb tuam tuam tsis paub mus kev na. Lom zem kawg na. Tuam koj ntsawm tag kawg no. Peb mus nrhiav lub saib. Saib na. Kiv kiag. Zoo kawg nkaus li. Ua zoo na, ib ntsis qhov muag daj na. Nrhiav lub peb ua saib. Nyob rau nej paub. Ua zoo os, ib ntsis thaum uas tawm los kiv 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 na. Tawm los peb mus nrhiav lub saib puas tsim nyog ua na. Saib ob tug tawm los ob tug puas ib nyuag ntog na. Lub nyuag no ua kom kiv ntxaws ib ntsis mas. Cas tsis paub ua li. Ua. Ntshe lub ua lawm. Lub nram no mas ntse saud rov qab los rau hauv xwb los yog ua cas tsis paub, lub no tsis tau siv dua lawm. Peb cov Hmoob tau siab no tsis tau siv dua, lawv cov ntawm ntxoog na. Ua zoo na, plam taw hauv mas. Ntaug ntaug lawm ua tub zoo ib ntsis plam taw na. Nws ua li ntawd xwb tias ua kom ob txhais kab hlob mus muag xwb. Thaum tsis muaj zog lawm yuav tsum tua kom muaj muaj zog thiab. Nrog poj niam pw tau na, ua no mas ua kom muaj zog li no hos. Ua xav tias cia ib tug los zaum kiag saud es kom sawv kiag sawv kiag puas tau. Muaj zog kawg no. Cov tsev uas Nyab Laj tias Hmoob tuaj nyob mas cov tsev zoo no na. Tab sis lub no yog tsev xov xi mas xwb. Vov nqib tuab li uas thub luag ib npab thiab lawm. Tsis paub siv li thiab los Hmoob tau siab tsis paub tuaj siv los cov. Xyov lub no yuav siv cas thiab lawm. Ntaug no ua tub zoo no ntsis plam taw na. Tej zaum yog no qab. Peb mus saib cov tsev no. Cov tsev uas nyob nram no muab tau siab na. Lawv cov tsev uas lawv tias kom tuaj nyob no, thaum uas lub sij hawm uas lawv caw teb chaws tuaj thib pob mas leej twg tuaj nyob ces cov tsev no xwb ntag na. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Cov tsev mus rau puag nram no lawm. Tuav tas cov tsev vov nqeeb na. Pas dej no na. Maiv thaij tsis tau zoo li ces ua siab ntev na, peb thaij tsis zoo saib los saib na, cov kwv lom zem uas peb tuaj si no mas taj zoo nkauj kawg. Lub no lub nroog mus tes lawm.